Shwmae, dwi'n gobeithio ac yn ansaf gyniach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn, lle rydyn ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp. Yn gyntaf, rydyn ni'n edrych ar restr o bethau i wneud i adolygu am y bethau sydd yn dal yn allsefydliedig, ac hefyd i ystyried am y cam nesaf, ynglyn at y doddiad ar y brig o'r restr, sef ar y llinell 4, botwm ar dechrau, yn anweledwy hyd at defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrythol. Dwi'n meddwl mae hyn yn bwysig ar gyfer y swyddogaeth neu defnyddadwyrydd o'r app, achos rydyn ni'n eisiau i gwarhardd y defnyddiwr i ail dechrau yr holl cystol o'r gem yn anfwriadol. Felly dwi'n mynd i cadw y dodiad hyn ar y brig, ac wedyn yr un yn isod, botwm ar gyfer diddymio i ail dechrau cylchdro cyfredol. Dwi'n meddwl mae hyn yn defnyddiol iawn hefyd ar gyfer y defnyddiwr, os rydyn nhw eisiau i ail dechrau y cylchdro gyfredol. Ac nawr, dwi'n mynd i ychwanegu doddiad newydd, fel hyn, sef ar llinell 6, pan ylosodi yr holl app i dileu y data XSA diffiniadau, XSA txt1 ac XSA txt2, achos oddi wrth y fideo olaf sylwais i pan ar y dudalen gyntaf, y cliciais i ar y botwm i ylosodi yr holl app, roedd yr app yn gadael y data yn yr ystorfa lleol y poriwr ar gyfer y rhain. Felly os ydyn ni eisiau i ylosodi yr holl app, mae angen i dileu y rhain hefyd. Ac wedyn os ydyn ni'n edrych ar y doddiad parhaus ar y llinell 8, yn enwedig ar yr atodiadau XXX1 ac XXX2, dwi'n meddwl mae rhain wedi ei gyflawd yn y fideo olaf, sef i tynnu mas yr geriau sydd yn yr un gair, neu bron yn un gair fel y Saesneg. Felly dwi'n mynd i osod y prif lythryn y gyda'r y bechnod ar ei blaen i arwyddocae, mae'r rhain wedi ei gyflawd fel hyn. Ynglyn at y dodiadau oedd o'r llinell 11 i 15, dwi'n meddwl mae'r rhain yn eithriadol o ddefnyddiol i fewn-sefydlu yn y cod. Felly dwi'n mynd i symud y rhain hefyd i'r cyntaf rhanbarth o restr fel hyn. Nawr, y cam nesaf yw i fewn-sefydlu yr newidau oddi wrth y llinell 4 i llinell 11 i mewn yn yr app. Dwi ddim yn sicr os rydyn ni'n gallu cwblhau y rhain i gyd yn yr un fideo hwn, ond cawn ni gweld pa mor hyd rydyn ni'n gallu ei cyflawni yn yr un fideo. Yn gyntaf, gyda ni initiais ar yr cyntaf dudalen ac hefyd gyda'r leol ystorfar ar gyfer yr XSA diffiniadau, XSA txt1 ac hefyd XSA txt2 ar un tu flaen, rydyn ni'n gallu mewn gweithredoli y doddiad ar y llinell 6 i dileu y data hyn pan ylosodi yr holl app. Felly, os rydyn nawr yn clicio ar y botwm ylosodi ac wedyn clicio ar yr archwilio, mae'r botwm hwn yn galw ar y ffwythiant ylosodi, a dyna fe yn yr ffel JavaScript amlrhyw offer.js. Fel rydyn ni'n gweld, mae'r ffwythiant hyn yn diffygio y llinell i odynnu yr eitem XSA diffiniadau ac hefyd txt1 ac hefyd txt2. Felly, y datrysiad ar gyfer hyn yw yn syml i ychwanegu y rhain yno fe fel hyn. Nawr, os rydyn mynd yn ôl i'r dudalen, ac wedyn pwyso ar yr botwm yn rheoli gyda'r botwm F5 i llawn datebri, ac wedyn i clicio ar y tab ar gyfer yr cymwysiad fel hyn, ac wedyn i clicio ar yr botwm ylosodi. A dyna ni, mae'r data rhain wedi ei dileu hefyd oddi wrth yr leol ystorfa. Nawr, fe allwn ni'n troi yr arwyddnod stwnch neu hunch i'r dyddiad ar y llinell 6 fel hyn. Nawr, ynglyn at y doddiad ar y llinell 7, dwi'n meddwl mae hyn yn angen ychydig o archwiliad i darganfod ble yn gwmws mae yr arwydd ar
var bodoli, ac wedyn mae angen I benderfynu I troi pwp un achos oddi wrth yr var amrywolyn i'r gwastadolyn const neu'r rhoddiolyn let. Felly dwi'n mynd I dechrau gyda'r ffeil cyfredol, sef y ffeil yma, index.php, trwy'r chwilio ar gyfer pwp un enid o'r ylwythar VRR neu'r amrywolyn fel hyn. Ac wedyn ar llinell 89 ar gyfer y var ltxt stori, fe flaendodais I yn bwriadol yr flaendodad L ar y tu flaen o'r txt stori I arwyddocau mae'r hyn yn amrywolyn lleol, felly dwi'n gallu newid yr VRR I let fel hyn. Y rheswm pam y mae'r ylwythau'r roddi neu let yn fwy effeithlon na'r amrywolyn neu VRR yw anglyn at yr amrediad o'r bodolaeth neu ynediaeth o'r amrywolyn mae'n unig yn bodoli yn yr amrediad leol. Ar y llinell 89 does dim lawr o wahaniaeth rhwng y let a'r var oherwydd mae nhw'n yn ddau yn yr un gwastadlun o'r amrediad yn y ffwythiant sydd yn ei galw yn yr ffwythiant allanol I osodi yr amseru mas. Ond, os ydych mynd I datganu enghraifft amrywolyn lleol newydd yn y llinell 91 sydd yn yr amrediad mewnol I mewn yn y achos brawfholiad cadarnhaol ar y llinell 90. Os ydych mynd I defnyddio yr ylwythau'r let, sef I roddi gyda'r unwedd enw, sef ltxt stori, fe fyddai hyn yn amrywolyn gwahanol oherwydd fe fyddai hyn yn yr amrediad mewnol gwahanol, ond yn hytrach os ydych ni'n yn defnyddio yr ylwythau'r VRR neu amrywolyn yn ei le, fe fyddai hyn yn amrywolyn yr un peth fel o'r blaen, oherwydd mae'r amrediad o'r amrywolyn dyganwyd gyda'r ylwythau'r VRR yn seiliedig ar yr amrediad y ffwythiant yn hytrach na'r amrediad leol. Nawr os ydych chi'n symud ymlaen i'r enid nesaf, wedyn ar llinell 136 ar gyfer yr amrywolyn dulliad a mynegau geriau, mae'r hyn yn cael ei adeiladwyd gyda'r cod PHP ac oherwydd mae'r hyn yn ei cynhyrchu ar yr gwenwr ac yn ei adeiladwyd yn llythrennol, na fyddai y data hyn yn newidedig, felly dwi'n mynd I droi yr ylwythau'r var I const fel hyn, achos y mae'r amrywolyn hyn yn gwastadol. A thrwy hyn, fe fydd y poriwr yn arbed y data yn y lle yn y cof sydd yn angen llai o'r adnoddau, ac felly fe fydd yr cod yn fwy effeithlon. Nawr I symud ymlaen i'r ynediad nesaf, a dyna ni gyd yn y ffeil hon. Nawr yn unig I cadarnhau y fod yr app yn dal yn gweithio, fe'n mynd I Llanddybri y dudalen, fel yma. Ac wedyn clicio o gwmpas, fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. Ac wedyn I brawfholi fel arfer. Yn unig I sicrhau mae'r pwp ddim yn dal yn gweithio. Ac rynynt. Nawr mae amser I droi tuag at yr ffeil JavaScript amlrhyw offer.js ac I wneud yr un peth. Ar gyfer hyn, yn yr golygydd VI, dwi'n dod mewn i'r fodd gorchymyn trwy bwyso ar y botwm dianc ac wedyn I bwyso ar yr arbuthnod
gwahanol ac wedyn I mewnbynnu yr awdnod ar gyfer yr chwiliad sef y blind slice fel hyn ac wedyn y llinyn I chwilio amdano sef VRR fel hyn ac wedyn dwi'n pwyso ar botwm dodiad fel hyn. Ac wedyn os dwi'n yn eisiau I mynd tu flaen yn yr chwiliad dwi'n yn angen I pwyso ar y lythyren N fel hyn ac os dwi'n yn eisiau I mynd yn tu ôl ar gyfer pob un ynediad o'r llinyn dwi'n yn pwyso ar yr un llythyren ond yn y brif llythyren fel hyn. A dyna'r y gyntaf fan yma ar y llinell 1 ac dwi'n mynd I droi hyn I rodi fel hyn ac yr un peth gyda'r ail fel hyn achos trwy'r datganiad ac hefyd y gychwyniad i'r gwerth ddim dwi'n yn gwybod fe fydd yr amrywolyn yn rhyw gyfnod yn y dyfodol yn troi I rhyw gwerth gwahanol yn ytrach nag yn ddim. Wedyn ar yr llinell 4 dwi'n mynd I droi yr amrywolyn VAR I gwastadolyn gyda CONST fel hyn achos dwi'n gwybod mae'r gwerth ar gyfer yr ysbaid yn y mili-eiliadau ddim yn newid oherwydd mae'r ysbaid yn angen I fod yn rheolaidd trwy'r holl rhediad o'r rhaglen. Nawr ar y ynediad nesaf ar y llinell 7 mae'r ffwythiant nawr tanlinellu dyddiad amser yn unig yn rhodi yr gwerthoedd I mewn i'r amrywolyn ac nid yn newid unrhyw o'r amrywolyn yn y ffwythiant o gwbl sef yr amrywolynau LDT, LDTSTR ac hefyd LRETSTR. Felly dwi'n gallu troi yr amrywolion yn y ffwythiant hyn I gwastadolion fel hyn. Nesaf, yn y ffwythiant achub ffeil, mae gyda ni y dau amrywolyn LTXT OBJ ac hefyd yr SP cyflwr. Anglyn at yr amrywolyn LTXT OBJ neu graffic ar gyfer yr blwch testyn, does dim hwn yn newid o gwbl yn y ffwythiant hyn, ond anglyn at yr LSP cyflwr, yr hynny'n yn rhodi y gwerth o'r HTML mewnol ynddo fe ar y llinell 27, felly yr hynny'n gallu troi yr LTXT OBJ i'r gwastadolyn ac hefyd anglyn at yr LSP cyflwr ar hynny'n gallu troi yr hwn i'r roddiolyn fel hyn. Nawr I symud i'r ynediad nesaf yn y ffwythiant gwirio geiriau anglyn at yr gyntaf amrywolyn sef yr OBJ mae'r hyn yn cael y priodoledd arddangos yn yr priodoledd dull yn ei ysodi I gwacter felly mae'r amrywolyn OBJ yn angen I fod yn roddiolyn fel hyn. Nesaf, anglyn at yr cyfrifwr y lythyren I yn y dolyniad ar gyfer pob un rhes yn yr amrywolyn OBJ. Mae'r hyn yn angen I fod yn roddiolyn achos mae'r hyn yn cynyddu pob tro. Nawr anglyn at yr amrywolyn RTMP1R. Mae hyn yn cael ei creuwyd yn pob dolyniad ac mae'r amrywolyn hyn yn unig yn cael ei datlenwyd, felly fe allai hyn yn fod yn gwastadolyn fel hyn. Nesaf, anglyn at yr amrywolyn RXX. Yn yr un modd, mae hyn yn unig yn cael ei rhodwyd yn ei datganiad ac wedyn yn unig yn cael ei datlenwyd, felly fe allai hyn yn fod yn gwastadolyn hefyd fel hyn. Nawr, yn symud ymlaen
I mewn i'r ffwthiant tudalen nesaf, ynglyn at yr amwolyn a OBJ, os da chi'n archwilio ar bwb 1 defnyddiad o'r amwolyn hyn, mae'n unig yn cael ei darllen neu brawfholiad ac nid yn ei newid. Felly, fe allwn ni'n ei droi I fod yn gwasadolyn fel hyn. Ynglyn at yr amwolion LTX diffiniadau ac hefyd B cyflawn, mae'n amlwg mae'n rhain lle mae'r cwechwr yn amrantu neu gwyncio yn cael ei cychwyniadwyd yn unig ar gyfer newidiau yn chwyrach. Felly dwi'n mynd I droi y rhain i'r rhodiolyn fel hyn. Wedyn ynglyn at yr cyfrifwr y lythren E yn y llinell 236. Mae'r cyfrifwyr yn wastad yn angen I fod yn rhodiolyn fel hyn. Wedyn, ynglyn at yr amwolyn L crys mynegau, mae'r hyn yn cael ei cychwyniadwyd gyda'r gwerth ac wedyn yn unig yn ei darllenwyd. Felly, mae'r hyn yn gwasadolyn fel hyn. Wedyn, ynglyn at yr datganiad lythrennol o'r amwolyn dulliad a rhanllafariad ar y llinell 260, mae'r hyn yn cael ei defnyddio dim yn yr unwaith ar y llinell 294 yn ei darllenwyd. Felly, mae'r hyn yn angen I fod yn gwasadolyn fel hyn. Felly mae angen yr amwolyn hyn I fod yn gwasadolyn fel hyn. Ac wedyn ynglyn at yr amwolyn LXSA diffiniadau, mae'r hyn yn cael ei darllen yn unig ar y llinell 279. Ac felly, mae'r hyn yn angen I fod yn gwasadolyn. Ond yn hytrach ynglyn at yr LXSA text story, mae'r hyn yn cael ei newid yn y llinell yn isod ar y 273. Felly mae'n angen hyn I fod yn rhodiolyn fel hyn. Ynglyn at yr gerfer ar yr llinell 278, mae'r hyn yn cael ei newid yn chwyrach ar y llinell 294. Felly, mae'r hyn yn angen I fod yn rhodiolyn. Ac wedyn, ynglyn at yr RTMP1A, mae'r hyn yn cael ei darllenwyd yn unig. Felly, mae'r hyn yn wasadolyn. Fel arfer, mae'r amwolyn E fel y cyfrifwr yn y darlleniad ar gyfer yn wastad yn angen I fod yn rhodiolyn fel hyn. Ynglyn at yr RTMP1B, mae'r hyn yn unig yn cael ei darllenwyd. Felly, mae'r hyn yn gwasadolyn fel hyn. Ac hefyd yr un peth gyda'r amwolyn LRXX fel hyn. Ynglyn at yr amwolyn L-achbyniad, mae'r hyn yn unig yn cael ei defnyddio dwywaith. Y gyntaf yn ei cychwynwyddwyd gyda'r llinyn llythrennol ac wedyn yr al yn ei dachwelyd. Felly, mae'r hyn yn gwasadolyn fel hyn. Ynglyn at yr amwolyn LXSA enw data, mae'r hyn yn cael ei newid ar y llinell 335. Felly mae'r hyn yn rhodiolyn. Ynglyn at yr LXSA text story, mae'r hyn yn cael ei darllenwyd a brawfholiad yn unig yn y ffwthiant hyn, sef cychwyn tudalen cam 3. Felly mae'r hyn yn wasadolyn. Ac hefyd yr un peth gyda'r LTXT1 ac hefyd yr LTXT2. Ynglyn at yr LTXT OBJ ar y llinell 37, mae'r hyn yn cael ei darllenwyd yn unig. Felly mae'r hyn yn wasadolyn. Ac wedyn ynglyn at yr gwrthrych a OBJ ar y llinell 67, mae'r hyn yn cael darllwyniad yn unig. Felly mae'r hyn yn wasadolyn. Mae'r 3 amwolyn nesaf yn y llinellau nesaf fan yna yn cael ei cychwynyddwyd yn unig. Felly mae'r rhain yn amlwg yn rhodiolion. Wedyn, ar gyfer y darlleniad a OBJ, mae'r cyfrifwr y lythren E fel cyfrifwyr eraill yn wastad yn rhodiolyn. Ynglyn at yr
L chres ed, mae'r hyn yn cael ei darllenwyd yn unig wedi'r rhoddiad yn yr datganiad, felly mae'r hyn yn wastadolyn. Mae'r ymweliad L cymwysiad yn rhodiolyn achos mae'n cael ei newid yn hwyrach. Ond mae'r LXR-TXT1 yn gwastadolyn, ac hefyd yr un peth gyda'r LXR-TXT2 achos mae rhain yn unig yn cael ei darllenwyd wedi'r datganiad gyda'r gwerthoedd. Ac hefyd yr un peth gyda'r ymweliad LXR enw data. Ac hefyd yr A-stori. Ac hefyd yr L-stori ddim. Ond gyda'r ymweliad Defnyddiwyd ar llinell 143, mae'r hyn yn rhodiolyn achos mae'n cael ei newid ar llinell 148. Mae'r lythyren I angen I fod yn rhodiolyn fel cyfrifwyr yn y doleniad, ac mae'r L blaen rhif yn angen I fod yn rhodiolyn oherwydd mae'n hyn yn unig y cychwyneddiad I ddim ar gyfer newidiau yn hwyrach, ac wedyn mae'r cyfrifwyr lythyren I angen I fod fel arfer yn rhodiolyn. Mae'r gwrthrych cysylltiad llawrythol angen I fod yn rhodiolyn achos mae'r priodoledd llawrythiad yn y llinell nesaf angen I fod yn ei newid. Ac hefyd yr un peth gyda'r L gwrthrych. Ond gyda'r testun I achub ac hefyd y testun fel flob, mae rhain yn unig yn cael ei darllenwyd wedi'r datganiad gyntaf. Felly mae'r rhain yn wastadolyn. Ac hefyd yr un peth gyda'r URL destun. Mae'r amrywolion ar gyfer patrymau mynegiad rheolaidd yn arferol ddim yn ei newidwyd wedi'r gyntaf datganiad neu rhoddiad. Felly mae'r LRXX ar llinell 120 yn gwastadolyn. Ynglŷn at yr dulliad a defnyddiwyd, mae'r hyn yn cael ei newid yn hwyrach ar llinellau isod, felly mae'r hyn yn angen I fod yn rhodiolyn. Ac nawr, os rydyn ni'n archwilio ar gyfer y llinyn VAR, nawr mae hwn ddim yn ei darganfwyd yn y ffel hwn, felly roedd hynny yr olaf o'r amrywolion VRR. Felly mae angen I achub y ffel, ac wedyn I dachwelyd i'r porwyr ac I wneud y llawn dybriad gyda'r pwyso ar y botwm rheoli gyda'r F5, ac wedyn mae angen I brawfholi y cylchro llawn I wirio does dim unrhyw beth o'i le gyda'r llwysogrwydd o'r newidiau yn y cod fel hyn. Nawr fydd yn clicio I dod I hyd o'r neges hwn sydd yn dweud dach chi'n wedi godynnu y mwyaf gyfanswm o eriau ac mae'r hyn yn gwirio mae'r swyddogaeth hon yn gweithio. Nawr dwi'n clicio ar y botwm nesaf ac nawr dwi'n gallu lenwi pob un blwch yn y dudalen yma fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm nesaf ac nawr dwi'n gallu llenwi y testun blwch fan yma gyda'r geriau fel hyn. Nawr mae'r rhestr o eriau I defnyddio wedi diflannu I gyd, felly mae'r hyn
yn gwirio mae'r yswyddogaeth hon hefyd yn gweithio heb trafferth, ac nawr os dwi'n clicio ar y botwm llawrwytho, a dyma ein chwilen neu gwall gyntaf, os ydyn ni'n mynd i'r tab treuli fwrdd, ac wedyn i clicio unwaith eto, nawr mae'n dweud mae'r gwall yn digwydd oherwydd yr rhoddiad i gwasadolyn ar y llinell 128. Wel, mae'r hyn yn ychydig o diafalwch neu ysgelustod neu dibristod ar fy mparth achos wedi datganu yr amywolyn LRX fel gwasadolyn ar llinell 120, dwi'n yn ail defnyddio yr un amrywolyn i gynnal yr patrwm mynediad rheolaidd ar gyfer yr ail amrywolyn llinyn ar y llinell 128 trwy'r roddi iddo fe gwerth newydd. Felly, yn y sefyllfa hon, mae'n angen yr amrywolyn ar gyfer yr mynediad rheolaidd i fod yn rhoddiolyn ac nid yn wastadolyn, fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn llawn datblygu unwaith eto, ac wedyn achos y 10 eiliad, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrwytho, nawr mae'r neges gwall gwahanol, mae'r amrywolyn I ar llinell 161 yn amddiffynwyd, ac mae'r hyn yn arddangos y mentais o defnyddio y fathau o amrywolyn newydd yn yr tradegaeth o JavaScript ES6, achos fan yma mae gyda ni y gystrawen sydd yn anghywir, achos rydyn yn ceisio i defnyddio yr cyfrifwr I allan o'r dyluniad, sydd yn alliadwy gyda'r amrywolyn o'r fath VRR, ond ar y agwedd o'r amrysmig, mae'r hyn yn ychydig yn amrysmigol. Felly, i cadw yr un swyddogaeth fel o'r blaen, dwi'n mynd i defnyddio yr aelod neu prodydaeth hyd o'r dillad a defnyddiwyd fel hyn i namin un oddi wrth yr gyfamswm o res yn y dillad, ac wedyn dwi'n mynd i llawn dybru y poriwr, ac wedyn i aros 10 eiliad unwaith eto, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn i clicio ar y allbyniad, a dyna fe, ac os rydyn ni'n cymharu y testyn, mae'n edrych yn hollol cywir, ac nawr os rydyn ni'n clicio ar y botwm i ail dechrau, ac os rydyn ni'n clicio ar y tab ar gyfer y cywisiad, rydyn ni'n gallu gweld mae nawr gyda ni y sipyn newydd o eriau newydd oddi wrth yr adnodd data, gyda geriau fel achlesawl, achlesol, achlesi, sydd yn gwahanol i'r geriau o'r blaen, ac nawr rydyn gallu ailadrodd yr un brawfholiad fel o'r blaen, dim ond i gardenhau mae'r un swyddogaeth oedd yn gweithio yn yr cwstro o'r blaen yn dal yn gweithio heb trafferthion yn yr cylchdro nesaf, fan yma. A dyna'r neges, dach chi'n wedi godynnu y mwyaf gyfamswm o eriau, ac wedyn i clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn i lenwi y bylchau fel hyn, i clicio ar y botwm nesaf unwaith eto, ac wedyn i llenwi y flwch destun fel hyn, ac nawr i clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn i agor yr ffeil llawrwythyd, ac mae'n edrych yn gywir gyda'r destun yn dechrau gyda'r geri yn diwrnod, ac wedyn yn gorffen gyda'r gair achil, ac wedyn os rydyn nawr unwaith eto yn clicio ar y botwm ail dechrau, mae'r data i gyd yn barhau yn y tab cymwysiad, ac nawr ar y dudalen cam 1 mae'r sipyn newydd
o eriau gwahanol. Felly mae'r hyn yn cadarnhau I mi a fod yr newidiau sylweddol yn yr JavaScript I droi yr awyddar amrywolyn neu VAR i'r awydderiau gwastadolyn a rhoddiolyn sef const a let yn hollol llwyddiannus. Felly, yn ôl ar rhestro beth yw yn wneud, rydyn ni'n gallu troi yr dodiad original saith, sef defnyddio let a const yn le o var I dyddiad oddi wrth yr arwyddnod stwnch neu hanch fel hyn. Wedyn, fe allwn ni'n symud y dau dodiad originallau 7 a 6 i'r adran cwblhawyd fel hyn. A dyna ni I gyd, ond fel arfer, mae'n ein pwysig I gefnu I fyny neu arbed ar gefn. Fel arfer, mae'n angen I dywys pob un ffeil yn y plegell neu cyfeiriadur fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botymau rheoli gyda'r botwm ec I alsgrifio, ac wedyn y botwm angen gyda'r llythren D I forwyllio i'r gyrru D yr ffon gof allanol, ac wedyn I pastio mewn gyda'r botymau rheoli gyda'r llythren V fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.